Hello, gente, ¿cómo estáis? Buenas, ¿qué tal, qué tal, qué tal? Un día más en directo, un día menos. Se nos acaba el año ya. ¿Qué tal, cómo estáis? Bueno. A ver. Vamos a ver si me organizo. ¿Qué tal, qué tal, qué tal? A ver si he puesto por aquí, me pego un tuitillo. Así que puse el link y todo, vale. Que no sé si se había puesto, ¿no? Well played. Well fucking played. Bueno. Estoy aquí escuchando el texto de alguien o qué. Bueno, sin más. Bien. Vale, pues vamos al lío. Voy a ir sacando la chicha. Y de hecho, voy a ver si preparo esto. Buenas, ¿qué pasa, tío? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Dame un segundito, pongo un beer bike rápido. Dame un minutito. Un minuto. Y estáis streameando por Uri. No, hombre, no. Ahora, un minutito. Un minutito solo. Vale, he volvido. That was fast. Disculpad, me cojo una cosilla. Paquetito. Bueno. Pues nada, de mañaneo. A ver, está bien, ¿no? El botón de lupa al final, yes. Bueno, a ver, grande. No está como pensaba, pero pedí uno que está bien. Entonces con esto tengo ya para terminar el año y me sobra, tío. No es tan mega bestia como el otro que me mandó Kishem, pero realmente Guillaume de Delta sí que me dijo, en plan, ¿de cuánto quieres? En plan, tú dime. Pues ahí tampoco sabía qué decirle. Le dije, me dijo 25 gramos y en plan, vale. Y me mandó el tarro de lubricante este, que yo qué sé. No sé cuánto iría en el otro, la verdad, muy loco. Y aquí, gracias por el plan, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bueno, al lío, que tenemos faena para rato, a ver. Os cuento, la build de hoy es bastante OG. Y sí, es el primer directo con el PC nuevo. Ya por fin funcionando. Os contaría mucho más acerca del PC, pero no puedo hacer mucho reveal, por así decirlo. Porque bueno, se está haciendo un poquito de content. Y hasta que no salga el content, pues no quiero liquear yo aquí 50 cosas, ¿no? Entonces, de chill. Pero así en resumidas cuentas, pues sí, tenemos PC nuevo. Tengo que actualizar las specs también. Quería ponerlas ya actualizadas en el panel de Twitch, pero he dicho, me voy a esperar a que tengamos ya el content y todo, porque así ya lo actualizo, en plan bien. Así que nada, me espía que no prepara los materiales, pues en máquina. Pero como tengo todo controlado, pues ya está. Tengo aquí de todo. Esto huele a tofu. Efectivamente. Bueno, parecido. No exactamente una tofu, but you get the point. ¿Qué ha pasado con los games? Han perdido la batalla. Estoy más cómodo con los Audio Técnica, la verdad. No...
O sea, lo he intentado, les he intentado dar una oportunidad, pero no son mi rollo. Ya puedo confirmar definitivamente que no son mi rollo. Así que bueno, no pasa nada. A ver, al final cada uno tiene sus preferencias, ¿no? Yo en mi caso, la verdad es que los Audio Técnica me resultan muy cómodos. Y a su vez también tienen el cable este, que es como coil, este, que es ultra flexible. O sea, me puedo ir a la otra punta de la habitación y es una locura. O sea, para moverme por el setup y todo, esto es fantasía, la verdad. No sé. Pero sea como sea, lo que os digo, o sea, no estoy especialmente convencido del tema de los GMs. O sea, cuando me los recibí y tal, me hizo mucha ilusión, lo estuve probando. De primeras me puse los tips de foam, no los de silicona, sino los de espuma. Y ya de base dije, guau, demasiado para mí, no me adaptaba muy bien. Luego me puse los de silicona y ya estaba mejor. La verdad es que ya me adapté un pelín más y me resultaba mucho más agradable. Pero aún así, la comodidad de estos Audio Técnica con el cable este, madre mía, es que no tiene nada que ver, tío. No tiene nada que ver. Y aparte para jugar al counter escucho bien, todo bien, tal. Honestamente, no he probado los GMs para counter, así que no sé qué deciros. Pero no sé. Pero esos Bose que son también in-ear o qué son. No conozco el modelo, hombres. O sea, no tengo ni idea. Entonces me da buenas, ¿qué tal? Y Delom, ¿qué tal? ¿Cómo estás, tío? Me pierdo, hombres, tío, me pierdo. I'm not following. Son in-ear, vale. A ver, sí que es verdad que hoy en día hay muchísima tendencia a usar algo rollo AirPod, ¿no? Los Beyer Dynamics es justamente otro modelo que me miré junto a estos. Los tenía ahí en el carrito también. Cuando me pillé los Audio Técnica estos, me estuve mirando los Beyer Dynamics también. Muy buena marca, sin duda. Musculman, ¿qué pasa, tío? ¿Cómo estás? Merci por el Prime. 13 mesazos ya, tío. Thank you so much, my friend. ¿Cómo estás? Los Logi In-Ear Wireless. Mi consejo, nunca compréis auriculares de marca gaming. Nunca. Jamás. Nunca jamás. Ni se os ocurra. Os lo digo, no considero que las marcas gaming hagan buenos auriculares. O sea, es que ninguna. Los únicos que recomiendo son los HyperX Cloud, honestamente. Los únicos que os puedo recomendar, sinceramente. Ah, los QC son los Quiet Comfort, ¿no? Yo de esos vi los de Diadema. Bueno, y probé los de Diadema, que los tenía un compañero en un antiguo curro. Los Quiet Comfort de Diadema grandes. ¿A cuánto sale el petardo de los Bose? Por pura curiosidad. Evidentemente no me los voy a pillar porque estoy tiesísimo, pero por saber cuánto cuestan. Los de Diadema eran pasta, sí. Los de Diadema ya me acuerdo que eran caros, pues en formato in-ear ya ni te cuento, ¿no? ¿Pero que son rollo AirPod o son literalmente in-ear? O sea, con cable y tal. Entiendo que serán rollo AirPod, ¿no? O sea, wireless con cancelación de ruido y tal. 2,25. A ver, honestamente, también te digo una cosa. Sabiendo lo caro que es el mundo del audio en general, ni siquiera me parecen tan caros, to be honest. Sabiendo que el mundo del audio es una auténtica ida de olla y que te pueden acribillar. Yo lo que me quería mirar era alguna solución wireless para utilizar la Go XLR con auriculares wireless. Que se puede hacer, ¿eh? Tienes que hacer un poco de apaño y tal, pero se puede utilizar la Go XLR con wireless. La verdad es que está muy fino el tema. Existe la posibilidad de que este directo de ahora tenga que cerrarlo abruptamente prontito porque me tendré que ir en breves, pero lo voy a intentar. Luego después de comer seguiré también. No os penséis que no. Me importaba. ¿Qué pasa, tío? Gracias por el Prime 4 meses. Y Nayer, ¿qué tal, caballero? ¿Cómo estás? ¿Qué tal, tío? ¿Qué dicen los panas? Gracias a ambos. Me importaba Nayer por las suscripciones. Que no sé ni hablar ya, chavales. No sé ni hablar. ¿De qué va todos el moment? Sí, el moment. Moment en color dusk. No le queda mal.
Pero hay un set por ahí asomando la cabecita que está bastante guapo, el Very Peri. A ver si sale en algún momento. Le quedaría perfectísimo el Very Peri a este teclado, honestamente. El mundo de audio es un tema en lo que meter demasiado. Ya, es que es un tema, eso mismo. Ya si te pones a mirar DACs, amplis y un poco todo, es muy loco, Lo del XLR es una mierda, sí, totalmente de acuerdo. Yo en su día me lo compré por la calentada de mamá, quiero ser streamer, y honestamente es una basura. Me podría haber comprado una interfaz de audio muchísimo mejor en cualquier otro sitio, la verdad. O sea, es que a día de hoy lo pienso, incluso prefiero la Elgato Wave. Aiden, tío, perdona, que no te había leído antes. Básicamente, el teclado, tal como viene de serie, viene cojonudo. O sea, básicamente yo le hice tuning de los stabs y tape mod, nada más. Tuning de stabs y tape mod. Todo lo demás es completamente default y es una locura, Caray. Ay, es como se me cae el moquillo. Sí, no, el tema del audio es muy loco. Eso, un cable 1K. Hostia, tío. Barbarie. Absoluta barbarie. A ver, yo qué sé. Yo lo respeto en verdad, O sea, el tema de tener buen audio y tal. Ponerte ahí en tu estudio, en tu oficina, lo que sea. Ponerte ahí unos buenos cascos y escuchar música de chill. Con buena calidad, un sonido así cálido y tal. Eso está guapo, tío. Quien diga lo contrario miente. Por ejemplo, también derivando un poco del tema del audio. Que realmente tampoco estoy derivando mucho, pero un buen amigo mío tiene un reproductor de vinilo de puta madre. También con un buen ampli y tal. Lo tiene muy bien montado en su comedor ahí en su casa y joder. Es loco, La verdad es que es muy loco. ACO W1M, no sé cuál es. Te refieres a Monsgeek, ¿no? Al Monsgeek M1W, ¿puede ser? Parezco un asistente de estos de... Yo qué sé, de cualquier cosa de enviar. ¿Querías decir tal cosa? Creo que te referirás al Monsgeek, ¿no? Bueno, hemos pasado de hablar de casa a hablar de audio, Y aquí me pierdo de gente. Tenéis mucha ventaja con respecto a mí, Yo no tengo ni idea de nada. Lo único que he probado yo de audio fue una vez unos Bayer Dynamics, justamente. También eran unos DT770 que estaban conectados a la stack esta de Sheet, el Magni Modi. Es lo único que he probado, el Magni Modi de Sheet, con unos DT770. Y muy brutal, la verdad. Se escuchaba muy bien. Sin tener yo ni idea de audio, pero me puse Bohemian Rhapsody de Queen y joder. Muy loco, Muy, muy, muy loco. Se escuchaba aquello espectacular. Fuera coñas. Me impresionó bastante, me impresionó. No lo suficiente como para arrastrarme a comprarme yo nada, pero me impresionó. La verdad es que estuvo muy bien, me gustó mucho. Evidentemente nada que ver en calidad de audio, ¿no? O sea, yo partiendo de la base de que soy un paletillo, no tengo nada, pues la diferencia es grande, obviamente. Ya os digo, sin tener yo ni idea de audio, que hay gente que habla de términos que a mí se me escapan por completo. Que si soundstage, no sé qué, y todo eso evidentemente pues no tengo ni idea, ¿no? O sea, yo qué sé. Fío eran los que están bien de precio, puede ser. Los de Fío, me suena que la marca tiene productos asequibles, me suena, puede ser. He visto alguna cosilla por ahí. No sé si me estoy confundiendo, pero me suena que es una marca que calidad-precio dicen que está nice. 100 pavos, puta madre. Así sí, tío. Así me calentaba yo también, ¿sabes? Eso es. AKG es muy buena marca también de audio. Yo en su tiempo estuve muy calentado con unos que vendían en Massdrop, en Drop, que eran los 7XX, creo. En rojo, me parecían increíbles. Increíbles, tú. O sea, en lo estético, evidentemente. En lo funcional supongo que también estarían muy bien. Claro, yo ni idea. Insisto, no tengo ni la más remota idea de audio.
Solo advierte si tienen mejor sound states. Claro, el tema del sound states es el poder detectar como a nivel espacio, comillas, comillas, de dónde viene el sonido. ¿Eso es el concepto de sound states realmente? Porque es que yo no tengo ni idea. Creo que una vez escuché algo como de screening, puede ser. Algo de screening, tampoco sé qué es. No sé, es que he leído por internet mierdas, pero claro, lo leo y es como... Yo qué sé, tío. No lo entiendo, la verdad. Colección de Bayer Dynamics. Pero colección. Es decir, tienes incluso... Lo tienes como en display y todo ahí en tu casa. Tienes montado ahí alguna especie de mueble ahí con display y todo, ¿o cómo? O simplemente los guardas y vas alternando. Vete a saber. Ya. Es que me quedo muy loco. Me quedo muy loco. Los guardas y vas alternando. Eso está bien, tío. Lo que hacemos todos con los teclados, realmente. Yo, por ejemplo, aunque ya atrás tenga una estantería que se puede apreciar, realmente no la uso de cabinet, ¿no? Como le llama la gente. No tengo ahí los teclados en plan, yo qué sé, vitrina, por así decirlo, ¿no? Los guardo todos en maletín y demás. Que si tuviera mucha pasta, evidentemente me montaba una vitrina guapísima y los exponía debidamente. Bueno, en su día hubiera sido más interesante. Que llegué a tener una barbaridad de teclados. A día de hoy ya solo tengo poca cosa. Más lo que me tiene que llegar. Y poca cosa, ya os digo. No tengo 50.000 teclados como antaño, la verdad. Las cosas han cambiado un poquito. El taco ya se envió. El taco ya está sent. Ya todo lo que estoy montando ya estos días ya saldrá de cara bueno, a cuando vuelva. Del 28 para adelante. Estos días venideros no voy a estar operativo. Son días de estar con la familia y eso. Así que no voy a estar por aquí. O sea, no, en directo quiero decir. No voy a estar en Twitch, mi gente. Vale. Tenemos ya la PCB con los switch pads. Vamos con los stabs. Tengo aquí un kit de TX, de Usual Suspects. Tiki, unos clip-ins. Nada nuevo bajo el sol. Unos buenos TX. Nada, los Vertex son salud. Yo los tengo puestos aquí en este. Y contentísimo, la verdad. Very, very happy. En términos generales, muy contento con ellos. Van muy, pero que muy bien. Son muy buenos switches, tío. Lo único que me raya es que los muelles son bastante lentos. Por algún motivo me jode la experiencia de tecleo, tío. Hombre, es con el tiempo me he dado cuenta de que yo, por ejemplo, no soy especialmente fan de los de curvas así más lentitas, ¿sabes? No es mi rollo, tío. Con el tiempo me he dado cuenta de que no los disfruto igual. No soy slow curve enjoyer, tío. Necesito muelles más bien tirando a cortitos o así, tío. Más rápidos, más ágiles, tío. La curva lenta, o sea, tiene su rollo si tecleas muchísimo, pero si no, honestamente no... Not my jam anymore, la verdad. Pero bueno, como digo, es un gusto adquirido también, ¿no? Un poco. O sea, para teclear mucho, 100% curva lenta en lineales. Eso sí. Estoy 100% de acuerdo en eso. 100%. Pero fuera de eso, nah. O sea, para gaming, por ejemplo, no los recomendaría ni de coña. Curva lenta, me parece un poco memillo. A ver, sí que es verdad que tienes la parte buena de que no vas a miscliquear.
O sea, no vas a actuar el Switch si realmente no quieres actuarlo, cosa que eso para mucha gente puede ser un plus, me incluyo. Pero necesito algo más, no sé. Es muy tonto hablar de un tema así tan banal como los muelles del Switch, pero tío, no sé. De verdad os digo que yo personalmente noto la diferencia, ¿eh? O sea, aunque suene a coña, yo lo noto, tío. De verdad que yo lo noto. Pero vamos, que ahora mismo, como digo, el teclado que más disfruto usando es el Moment que veis aquí. Y lleva los Vertex con justamente muelle de curva lenta y tal. Pasa que como no juego, me da bastante igual. O sea, mi intención es empezar a jugar, también os digo. Ahora que tengo la gráfica buena y todo, yo creo que finalmente podré jugar dignamente a lo que quiera. Esa es mi sospecha, pero a ver si es verdad. Tengo que intentar hacer un stream de CS2 o un Valorant o un algo y ver si el PC tira o no. Como no tire, me muero aquí mismo, ¿eh? También os digo. Tiene que tirar, o sea, tiene que tirar. Para mí ya es condición sine qua non. O sea, si no tira, me muero aquí mismo, tío. A ver, yo lo que sí que es verdad es que los muelles largos, por ejemplo, el debounce es más rápido, evidentemente. Cuanto más largo el muelle, más fuerza de retorno tiene, por así decirlo. Porque digamos que el muelle va más comprimido dentro del Switch. Entonces cuando pega la reseteada, sube y pega una patada increíble. Pero... Claro, hombre, espero tener en cuenta que yo tengo el monitor este de la muerte, tío. Que es sin lugar a dudas la peor compra que he hecho en mi vida. Entonces... Con mi monitor el tema está muy jodido, tío. Es complicado. O sea... Es un monitor brutal para gaming, no me malinterpretéis. Pero para lo que yo quiero hacer es trola máxima. Porque yo como no hago sim racing ni nada... Si tuviera algo para hacer sim racing... vamos, iría regalado. Pero como a día de hoy no tengo nada para hacer sim racing, pues... Que vamos, como se me vaya la olla y me meta a hacer sim racing también, a mí ya que me aspen, O sea, cómo me gustan los hobbies caros, de verdad. Qué peligro tengo yo con los hobbies caros, tío. Pero bueno, that's me. Monitor OLED 27240. Papu. A ver. Es que en verdad, ojo, Claro, a mí, o sea, si vienes a mí en búsqueda de, digamos, consejo financiero y tal, mejor ve para otro lado, Porque, mamma mía. Mamma mía. Pero ¿tanto merece la pena una OLED versus un Fast IPS normal y corriente? Claro, o sea, yo el monitor que tengo, por ejemplo, este de aquí, también es Quantum LED, no sé qué cojones. Entonces, no sé. Y aparte, el tema del OLED no tiene también lo del burn-in y tal, que tienes que tener cuidado. Pregunta tonta. Bueno, a ver, entiendo que... Claro, en cuanto a color te compro el argumento, 100%. Ahí no hay mucho que argumentar, la verdad, es tal cual. En color, 100%, la verdad. Qué lejano queda todo hoy en día. Todo el tema de los paneles TN y tal. Sí que es verdad que, por ejemplo, Zoe evidentemente sigue vendiendo los TNs. Pero hoy en día es como que hablas de un panel TN de monitor y ya queda como muy... Como muy del año de la catapulta, ¿no? Parece ya casi que hables de un CRT o algo, tío, no sé. Es muy risas, la verdad. El tema de los paneles TN. Es que hoy en día ya por precio te puedes comprar una Fast IPS con bastante facilidad. O sea, no sé. Son esas cosillas, ¿no? Lo del burn-in me preocupaba mucho. Me vieron los vídeos de net y me quitó un poco el miedo. Escúchame, yo por ejemplo tengo el televisor que tengo yo también es OLED. Es la LG, la C2.
Y encantadísimo, tío. O sea, regalado, literalmente. Quiero decir que no hay que tener mucho miedo al éxito, ¿eh? ¿Qué estoy haciendo? ¿Por qué me estoy haciendo los hierros hoy, tío? Hoy estoy troleando ya todas las builds que hago. Lo mío ya es delito, ¿eh? OLED o QLED, porque son... Claro, yo por ejemplo, el tema... Yo tengo QLED en este que tengo yo y es verdad que se ve increíble. O sea, me gasté una pasta en su día, ya puede verse bien. Pero sí, el tema del OLED barra Quantum LED barra tal, mini LED, está guapo. BenQ IPS 165-27. Pues ya está. Es que en verdad, ya con ese mismo panel, tú mismo lo dices, es como... ¿Qué más necesitas? ¿Sabes? O sea, la mayor diferencia al final siempre es de pasar de un monitor de hercios de oficina, 60-75 hercios, a 144. Esa es la mayor diferencia. De ahí en adelante, yo personalmente opino que es todo diminishing returns. En plan, que por más hercios que le metas, llega un punto ya que es que no percibes literalmente nada. Y quien quiera defenderlo mucho es Copium, sinceramente. En plan, quien me quiera vender que hay una diferencia abismal entre 144 Hz y 240 es literalmente Copium. O sea, diferencia muy grande versus 60 Hz a 144. La mayor diferencia es de 60 a 144. Eso es así. De ahí para arriba, por más hercios que le metas, llega a un punto ya que XD, ¿sabes? Es como los monitores estos de ahora de 560 Hz. O sea, 560 Hz, ¿me dices en serio que vas a notar diferencia de, por ejemplo, 240 a 560 Hz? Bro, o sea, realmente no. Pero queda guay. Y aparte, ¿qué ordenador te saca 560 Hz? 560 Hz constantes. A ver, yo ahora tengo 240 y estoy contento. Honestamente estoy contento. Pero yo no me pillé esta pantalla que tengo ahora por los hercios. Me la pillé por el tamaño. Por el tamaño, la curvatura y todo en general. Porque para programar y todo para mí es súper bueno. O sea, para productividad este monitor es la hostia. Básicamente es brutal. No sé, tío. Me siento en el PC y es como que estoy en una nave espacial. El monitor este es literalmente una idea de olla. Es muy insano. La verdad. Yo estoy contento. A mí lo que me jode es que, por ejemplo, para yo hacer streaming de juegos, si yo quisiera jugar a cosas, es muchísimo más fácil hacer stream con, por ejemplo, el monitor de 27 pulgadas que comentábamos antes, 1440p. Capturo el monitor ese y ya está. Aquí no, aquí con este monitor tengo que hacer escalados, tengo que subdividirlo, tengo que hacer una serie de cosas que con monitores más normales no hay que hacer. Es como faena adicional, no sé. Una aguja gráfica algorítmica, llega un punto que llega un punto que no da tanto. No sé. Ya os digo. Hay que tener cuidado con el marketing. Igual que en esto, en todo realmente. En absolutamente todo. Porque nos la pegan por 1000 lados diferentes hoy en día. Con muchas cosas. O sea, hay que tener cuidadito. Pero ya está. Voy a poner los estabilizadores de esto. Esta build realmente, ya os digo, es una build muy OG, ¿eh? A nivel de specs y tal, es literalmente OG. OG pero buena, o sea, yo esta build tuve una idéntica, de hecho, con peores stabs, obviamente, porque no había TX en la época. Y la tenía como teclado de oficina y iba volando, ¿eh? A mí lo que me da rabia a veces también con todo esto es que ciertas marcas hacen claims de marketing muy
muy desafortunados barra prácticamente estafita. Hay que tener cuidado con según qué cosas, la verdad. Pero bueno, en monitores y en todo, ¿eh? Eso que os digo. Oye, ahí la pestañita de los cojones. Tuve que salir volando. Bueno, este step es de los que no entra bien la movida de los clips, ¿o qué? ¿En serio? Toda la PCB va a ser así, ¿o qué? Es como que los steps salen entre los agujeritos, pero apenas tengo espacio para meter los inserts, tío. Muy loco, esa PCB se podía meter en el Frog. Sí, en teoría sí, tío. Por eso en parte me llamó la atención también. En teoría sí. O sea, mientras sea left side USB, yo entiendo que sí. O sea, el footprint, por así decirlo, debería ser el de una PCB normal y corriente de toda la vida, ¿sabes? Claro, o sea, de la manera en que yo lo entiendo, sí. Por eso, mientras sea left side USB, yo entiendo que sí, que no hay problema. Es la sensación que me da. Tú, tío, no voy a poder poner literalmente los inserts de estos stabs, ¿va en serio? Es que no entran, ¿eh? No entran nada. Los inserts aquí, qué locura. Wow. No, es que no puedo ponerlos. O sea, los stabs están insertados. Pasa que quedan fijadísimos. No puedo ponerle los inserts, tío, a esto. What the fuck? Actual Cinema, ¿eh? ¿Cómo que no, tío? No, es que por más que lo apriete no puedo ponerlo. Pues nada, GG's. Sin inserts. Nos tocará hacer la de mondadientes, tío. Voy a enchufarle mondadientes, tío. Es que no puedo ponerlo otro ahora. No entiendo. Que no es skill issue, cabrón. Que literalmente no encajan, no se expanden, no sé por qué. No se están expandiendo, tío. No se me están expandiendo las pestañas de los stabs, tío. Y están full metidos todos, ¿eh? O sea, están literalmente planos contra la PCB. No sé, tío, da igual. Haremos la coreana, tío. Haremos la coreana ahí fuera. It's okay. Encima me pillé otra vez el mítico cortador tamilla. Me he pillado otro. Así que lo tengo arregladísimo, my friend. Lo tengo arregladísimo, tío. Exclamación pedidos. ¿Qué está pasando en el chat? ¿Cómo que exclamación pedidos? What is going on? Pues no, me va a rarete esto, ¿eh? Y el PC es 1,6, o sea, es todo totalmente estándar. Que es lo más gracioso. No, nada de eso, bro, nada de eso. Aquí ya nos hemos vuelto profesionales. Very professional, tío. Pues sí, los agujeros de esta PCB no permiten que las patillas de los clippings se expandan demasiado, ¿eh? Es raro, tío. Se me hace muy raro. Bueno, es que está muy rarete esto, ¿eh? No, es que no puedo poner nada. Ni palillos puedo poner, ¿hola? ¿Qué le pasa a estos stabs, tío? A ver, van fijados, no se van a salir ni se van a mover, pero me toca la moral, ¿no? Un poquito. Esta PCB es la DZ60 ANSI V2, la O-Ring. Rarete, ¿no? No sé, pues sin los inserts, tío, es que no pasa nada. O sea, no se van a salir, están fijadísimos. Y esa es la gracia. Que ya van fijadísimos por algún motivo. Da igual. If it works. Al final es una puta gilipollez. Vale, pues tenemos Plate de latón. Tenemos Gateron Browns, Lubed Filmed, Spring Swapped. Con absolutamente todo. Bon Nadal Arcanos, ¿qué tal, guapo? ¿Cómo estás? ¿Qué se cuenta aquí? Erpan Arcanos. ¿Qué tal está usted, caballero? Plate de latón, real OG, chaval. Real OG, sí. Tú, pero esto va a sonar increíble con la caja de madera, ¿eh? Eso es
Lo que uno tiene que darse cuenta. Esto va a sonar a Absolute Cinema. Ya veréis, ya. Estos teclados son canelita. Chilling and Learning, hombre, eso es lo bueno. Yo para este 2024 espero hacer mucho learning, porque si no... Si no, bad things are gonna happen. Ya puedo ponerme las pilas yo con el learning. A nivel general, no hablo de nada en concreto. Pero hay que espabilar un poco. Ahí vamos. Pero sí, la build esta realmente es OG de cojones, por eso lo comentaba. A ver. Unos H1 o algo así para hacerlo full OG. Nah, Gateron Browns, tío. ¿Qué más basado que los Gateron Browns? El Neo, ¿sabéis si el peso según de qué material sea afecta al peso total? Hombre, supongo. Pero creo que en el Neo el material siempre es prácticamente el mismo, ¿no? O sea, cambia algún acabadillo y tal. Pero últimamente casi siempre es todo acero inoxidable, ¿no? Ya sea con PVD o tal, pero sí, prácticamente siempre... ¡Epa! Siempre lo ofrecen de stainless, ¿no? Stainless steel, creo. Sí, yo también creo que es todo el mismo material. En plan, distinto acabado, pero mismo material. En esencia. ¿No? Creo que sí. Lo bueno de las plates de latón es lo rígidas que son, tío. Ya olvidaba lo rigidísimas que son estas plates. Eso me facilita mucho el trabajo, la verdad. Es bien, es bien. Estos llevan muelle cambiado. Llevan muelle TX de 62 gramos, creo. Largos, si no recuerdo mal. Y también llevan films TX también, de policarbonato. Llevan la full TX stack aquí. Muelle y film. Y las teclas también son bastante rollo OG, ya veréis por qué lo digo. Tienen cositas y detallitos. Vamos a ver. ¿Cuántas cosillas voy a montar? Pues unas cuantas. Tengo que mover el coche ahora en un ratito. Pero a la vuelta voy a estar aquí todo el día liado, básicamente. Saldrá algún Keychron también, probablemente, porque estadísticamente hay un porcentaje elevado de Keychrons en los pedidos pendientes, pero todo bien. ¿Qué pasa, Miki, tío? ¿Cómo estás? Nada, sin más, tío. Hay faena que hacer, you know. Que luego la gente me pregunta que si la de trabajar me la sé, tío. ¿Qué pasa con el coche últimamente? Nada, de chill. Recaditos, tío, recaditos. Son fechas y toca hacer recados. Es lo que hay. It's alright. Ni en vacaciones puedo estar tranquilo, ¿no? No sé qué. Nah, todo bien, todo bien. Es por una buena causa. Josek, 1991, ¿qué pasa? Buenas tardes, ¿cómo estamos? Ah, esto sí, ¿eh?
Esto es very easy. Vale. Voy tan a lo loco ya que literalmente voy a hacerle el tape mod sin haber probado ni siquiera los switches y me da igual todo. Voy sin miedo al éxito, gente. Voy sin miedo al éxito. Tengo aquí mi cinta de... Voy a por la cinta de carrocero y le metemos al tape mod de una. ¿Dónde está mi cortador del chino no oxidado? Vamos a buscarlo aquí en la caja de herramientas, en el cajoncito. Mi cortador no oxidado, por favor. ¿Quién ha visto un cortador no oxidado? Mentira, se está oxidando. Scam, se está oxidando, tío. Hostia, back to the roots. Se está oxidando, gente. No puede ser. Le sale patina, eso es patina, ¿eh? Contaría como patina, ¿no? Patina, patina. Esto es custom patina, tío. Wally patinas. Esto es un Wally patinas. Espectacular, espectacular. Los Keychron Gamma Q siguen valiendo la pena, sí, están bien. O sea, por el precio y tal, también. Yo los modificaría un poco por obligación, porque al final es lo que tiene, ¿no? Son teclados que con modificaciones mejoran bastante, pero aparte de eso, todo bien, o sea, no... Sin mucho lío, la verdad. Aparte, son fáciles de encontrar, llegan rápido, tal... No sé. En general es fácil, ¿no? Quiero decir, no hay mucho drama. Pero sí, o sea, están bien. Nice and easy. Sí, el taco lo voy a subir. De hecho, no sé si hay algo subido ya. No, creo que no, creo que no. No quiero baitear. Pero debería subirlo, sí. Es que justo, como me he puesto el PC nuevo, tengo que volcar los datos y demás, pero... Que nadie se preocupe. Estoy aquí haciendo los agujeros a contraluz, porque para mí es más fácil verlo así. Aprovechando que hay luz natural, primera vez que sucede en el canal, ¿no? De hacer agujeros en un tape mod con luz del día. Eso está bastante bien, ¿eh? Te las talla y el Neko te obliga, ¿no? A practicar y pensar, a pensar en plan de ¿qué estoy tocando? Hostia, tío. Eso ya es jugar en modo difícil, ¿eh? Respect. Se ya merece respect. Vamos con la case. Prácticamente esto ya está. A ver, ¿tenemos tornillos por aquí de esto? Bueno, ¿dónde están los tornillos de este bicho? ¿No va a venir sin tornillos la case o qué? Hostia. Pues no hay tornillos. Ah, vale, sí van puestos. Le estoy cegato. Van puestos. Vale, me sirve. Very good. Mira, Ambicer, que lo que... Aquí, la caja es la que tiene el reposamuñecas, ¿vale? Para mí es la mejor que hay en madera. Salvando las diferencias con la Atamancer, que sería como el top de tops, maybe. Pero esta es God. O sea, esto te lo pones así y es comodísimo. Es ultra cómodo este reposamuñecas. Alguien diría, siendo madera y tal, ¿eso es cómodo? 100% sí. O sea, si no lo habéis probado, 100% sí. Aquí viene un poco manchada de laca o no sé qué es esto de la fábrica. Y un poco barreada la parte interna de la case. Así que tampoco le haremos muchos feos, ¿no? Uso un soldador que tiene su propia fuente de alimentación y tal. O sea, no es por USB. Y sí, tenía muchas cosas conectadas. Muchas.
tenía un montón de USBs ocupados. Bueno, y en este PC realmente más o menos igual, ¿eh? Seguimos con las mismas. Realmente está la cosa igual. Bueno, aquí lo que voy a hacer yo es poner polifil. En lugar de hacer la goma eva de antaño, que era Super XD, lo que haré es enchufar bien de polifil. Por aquí, por ejemplo, la zona de la batería. Y ya con eso creo que va a estar bien. Ahora quitaré los tornillos también. Antes de liarme mucho más, quitaré los tornillos para que pille bien. Y ya está. O sea, hoy en día nos complicamos menos. No puedo mirar el teclado porque no sé lo que pone. Por eso mismo lo digo. Esa es la gracia. Tienes que hacer touch typing. Te obligas a ti mismo a hacer touch typing, ¿no? Pura supervivencia. Con el algodón, bien, sin más, sin más. Es que me viene muy arriba, o sea, hay gente que igual todavía no ha visto esto, pero en su día compré 1 kilo pensando que no sería mucho. Y bueno, resulta que evidentemente es bastante, ¿no? Así que... bueno, digamos que algún cojín del comedor también podría utilizar esto, ¿no? Es interesante, la verdad. Por no decir otra cosa. El tema del polifil es un asunto. La verdad es que sí. No, la cinta de carrocero he usado varios rollos ya, sin bromas. La cinta de carrocero, vamos, ya he usado no sé cuántos rollos, pero van unos cuantos ya, de cinta de carrocero, sí. Pero sí, el polifil este, madre mía, el polifil, puff, no lo voy a terminar ni en 5 vidas montando teclados. Vamos, lo dudo muchísimo. Ese polifil ya es vintage. Ya, madre mía. Qué barbaridad. Bueno, pues nada. Entonces aquí nuestro polifil. Vamos a enchufar aquí ya la PCB, aquí para adentro. De una. Bien. Sí, también es verdad. Hoy en día los teclados suelen venir con packs ya de foam cortaditos a medida y todo. Sí. Antaño no teníamos estos lujos. Que luego también está el tema de si uno quiere poner la espuma o no, evidentemente. Pero sí. Ya os hago el spoiler de que este teclado va a sonar a absoluto cine. O sea... lo digo con conocimiento de causa. Estas carcasas de madera son increíbles. La web... ¿En qué web lo intentas comprar? No sé si en el cuenta hay stock o no. No suele haber. Pero está la web de kikron.com.es, que es sin aduanas. El envío es lento, pero... son Gat Browns. Gat. Yeah. Ahí vamos. Enchufo unas keycaps. Son unas 9009. No sé si os sonará de algo el tema de las 9009. Son un clásico de clásicos, la verdad. Y nada. Anda, no tengo puesto el switch heater en este PC. Dame un segundo, que me instaló el switch heater. No lo tengo instalado, lol. El switch heater, para la gente que no sepa lo que es un software ya un poco antiguo, que es para testear PC, teclados. Y la verdad es que a nivel general va muy bien, va muy pero que muy bien. Así que... a ver si lo tengo por aquí. Me suena que lo tengo por aquí, en algún lado. Aquí, EK Switch Heater Elite Keyboards. Ha llovido un poco, Elite Keyboards Switch Heater, lol. Ay. Bueno, pues ya tengo el Switch Heater abierto.
Me testeo el teclado así, rapidito, sencillo y fácil, papá. Con switch heater, mucho mejor que con VIA. Esta PCB admito que me cae VIA, por cierto. Pero yo quiero aquí verificar las cositas. Funciona todo a la primera. Funciona todo a la primera. GG's. Uy, se ve un poco bailongo. No, es que lo tengo un poco mal. El cable se me está muriendo. Que nadie sufra, es el cable. Mi Amazon Basics está ya un poco diciendo que hola, ¿qué hace? Pero bueno, it's okay. A ver si me pillo. Me voy a pillar solamente un Lindy. Un Lindy Lemo de Keep Stuff. Nuevo patrocinador del canal, por cierto. Tengo que poner el logo abajo en la sección de partnerships. Pero en Keep Stuff, o sea, nos han dado descuento también de 10%. Y son probablemente los mejores cables de Europa. Así que yo probablemente me pille un Lindy Lemo. Y me olvide ya de tener cables. Va a ser el final de los finales. No sé, me cunde bastante la idea del Lindy, ¿eh? Está muy chulo ese tipo de cable, tío. Y es muy universal también, para cualquier tipo de build y tal, es bien sencillo. Así que nada. Hombre, sí, fuera bromas. Y sí, estas keycaps son cine. Son las de HK Gaming, básicamente. De Amazon. Que ahora creo que no son HK Gaming, se llaman Ranked, creo. Creo que han cambiado el nombre. Pero sí, son las PBT, la iSub de HK Gaming. Un clásico. 50 pavos creo que cuestan. 40 y algo con no sé cuánto. Y son cine. La verdad es que están muy bien. A nivel de tolerancias y todo son increíbles. Es que este teclado ahora mismo es una réplica del que tuve yo en mi oficina. O sea, la única diferencia es que yo le puse Novelty Creams stock, porque les quería hacer break-in. Que luego con eso me hice los BCPs. Pero yo tuve literalmente la misma build. Plate de latón también. Todo igual. Todo igual. Y sí, estas builds son muy agradecidas. Teclas especiales, tengo que desactivarlas. Como esto es un fresh install de Windows 11, pues interesante. Tiene algo de rebabilla aquí la spacebar esta, ¿eh? Interesante. Bueno, luego se la quito. It's okay. Sí, no, pero a ver, piensa que ese Keep Stuff, utilizan conectores de calidad top y todo. Vaya viaje le he pegado a la Keycat, tú. Ay, la Keycat. He salido volando aquí. La tecla Win no está winning, ¿eh? No está tan winning la tecla Win. Le pego un zambombazo que por poco llega aquí al barrio de al lado. Hostia. Bueno. Pues nada, my people. Tenemos build. Ponemos acentillos en verde, que me parecen mucho más bonitos que los rojos. Para esta build en concreto, creo que le quedan muchísimo mejor. Está ready. Acepto encargos. Pasa que ahora mismo hay lista de espera. No sé cómo ir al tema. Pero bueno, háblame por privado y rellena la lista de espera y a ver qué pasa. Pues nada, mi gente. That's the keyboard. Vamos a probarlo a ver qué tal suena. Y nada, a disfrutar. Os pongo la escenita del typing test y lo probamos. A ver.
¿Cómo lo veis? Yo digo que suena increíble. O sea, suena cremosito, suena fancy, suena de todo un poco, la verdad. Está súper bien. Al menos en persona lo escucho increíble, tú. Encima, antaño no solía poner los switchpads. Y ahora poniendo los switchpads mejora bastante todo, ¿eh? No jokes. La verdad es que estoy sorprendido. Ay, la mítica Build OG, tío. Qué buena es la jodida. Ay, pues nada. ¿Qué hacemos? ¿Qué hacemos? Os pego una raideación aquí al bueno de Sirmaza, que espero pillarle en buena hora y que esté en directo y no esté chapando para comer. Y nos vamos a comer. Por la tarde sigo, ¿eh? O sea, dentro de una horita o así estoy de vuelta con más teclados, toda la tarde. Por si os queréis pasar en un ratito, ¿vale? Y si alguien no puede, pues felices fiestas. Ok, nos vemos en un ratillo. Chao.